Khoroknwi bwsano khibiwi kubuini chwla bai kharwi thangkha. Patimung Shanti Bazar bwkhaste gana Rajapur amchaio. Patimungno twiwi nukhungni hamjwkni bwkrajwk saka, laithanai 2018 bisio bini bwsajwla Ronbir Kormokar bai Udaipur Phutamati amchaini tongnai Mamon De bai kaijakmani. Kalbarini ulo kahamno tongmani khoroknwini bisingo borokni khoroksa bwsajwk tei khoroksa bwsajwlabo tongo. Bwsajwlani umor bisi 4 tei bwsajwkni umor bisi 1. Atumsa khe 4 salni horo eba Hojagrini horo amchaini Subroto Silni mungwi khoroksa borokni phone phaikha a nukhungni hamjwkni phone-o. Aboni kisa jorani ulono kwmai thangkha a nukhungni hamjwk. A nukhungni bwkhaktwi kaisa missing diary bo khlaijakha, phiyaba police ni mungsa bo kaham khe naikolmung kwrwi tei paithago 4 salo kokthum thumnairok bai malailaikha. এরপরে সংসারের ভিতরে তো ওর লগে কেউ ঝগড়া নাই, কাইজ্জা নাই, বউরও কাজকর্ম ঠিক আছে, সব কিছু ঠিক আছে। অন কিলিগে এরম করলো? আমি তো এটা মানে বুঝতাছি না, আমি এখনো বুঝতাছি না যে কি হইছে, কি আসল বিষয়। এরপরে কোনো খবর টবর নাই। এরপরে একটা যাওনের আগে একটা ফোন আসলো, এই ফোনটার ইতানে মানে হের নামে ইতান করা হইছে আর কি। কে ছেলেটা, কে? ছেলেটা আমরা এখানে ওই সুব্রত শীল। আচ্ছা। আলাদা সব কেস টেস করা হইছে, মহিলা মোর্চা তারাও যাই আইছে, বা যা যে করণীয় তো মনে করছে, তারা কেড়ে কাজ করে না, বা তারাও কিচ্ছু বুঝি না, তে তো ডেইলি থানা যেতেছে। কত বছর হয়েছে বিয়ে হয়েছে তে? বিয়ে হইছে তো 5 বছর হইয়া ধরেন না, আরো আমরা 2018-তে বিয়ে হইছে, লাস্টে আর কি। আচ্ছা, কয়টা সন্তান আছে এখন? এখন তো ওই তো এটা আমার নাতিটা, আর এটা নাতিনটা, নাতিটা 4 বছর, আর নাতিনটা 1.5 বছর আর কি। বউর নাম কি আপনার? বউর নাম মামন দে কর্মকার। কতদিন হয়েছে মানে এই ঘটনা হয়েছে যে? আজকে গত শনিবারে লক্ষ্মী পুজোর দিন রাত্রে। লক্ষ্মী পুজোর দিন রাত্রে। তো প্রশাসনরে জানাইছেন? জানাইছি। কি কইছে? তারা তো কইতাছে, চেষ্টা করতাছে। এখন কি চাইতেছেন আপনারা? ওখানে আমার বউটা আমার বাড়িতে না দাও বাবু, যেমনি হোক, আমি তোমার কাছে অনুরোধ করে কইছি। Bumano gana mayani bagwi kapjak khoroknwi chwrai bwsa. A khoroknwi chwraini phaising nasigwi police kisa naitukmung khlaiwi rithun. Kokthum thumnairokni bwskango abo haikheno kopokmung khlaikha kwmai thangnai nokni borokrok. Bureau Report, Kok Khorang.